Сөздеріңді нақты жеткізіңдер. Сталин портретін алып кел, мұнда мен аяғыма. Бақтыр мен алдыма. Сталин портретін алып кел. Сен Сталинға тамын ған адамнан. Мен не сұраймын? Сталинға тамын ған адам. Жамыл аттыны, ұл аттыны өлтірес. Табасын, табасын. Өлтірмен өлтірген жамыл аттыны өлтірген. Сука, блядь. Давайте, сука. Ловите его, пидор. Хасаться, блядь. Пустите. Уйдите со своих вас, блядь. Ловите, сука. Ну и что? Вы будете убивать во всех? Какая разница? Да пусть нас тогда сейчас всех завалят здесь, я согласна тоже. Давайте, я вам предлагаю, вы можете нас застрелить здесь. Стреляйте в нас. Қарғысатсын, қазақтан садаға кетіндер бәрің. Бәрі өмке қаулар. Өз қазағын жеп отырған. Вы сегодня можете что-то сказать? Завтра да они стоит. Только могут сказать, что мы не незаконно здесь стоим. Все. Вот это его, Сов. Да, мы незаконно дышим, мы незаконно живем. Так видео жизни тупо, я без интернета жрал. Без интернета жрал, в шапалах, Астана без маски, бывшая активистка, анти-ДВК, не шету шварасындыр, я? Без интернета тролла, вы там тролла, шарвайся, ты куда не трогай ее, плюс она, блядь. Он интернет, убийцы, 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 Предатели, ебаные, блядь! Всех, сука, их, блядь, записывай. Калмахтар! Калмахтар! Портреты көрсетіңдер! Халыққа портреты көрсетіңдер! Сталина портреты көрсетіңдер! Сталина портреты Қазақстан сабаға кеткізді! Предатели, жабуларды өлтіргенше! Смирек, мені өлтіре Сталин жабуларды! Не трогайте ее! Только и можете, сабар, сабар! Мы здесь незаконно стоим! Мы здесь незаконно дышим! Шулаймас! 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 Барндарсы тогда отдельно встаньте и все! Да мы с женщиной сами давайте встанем! Сандар, жететін. Мені да. Жететінеге жам болатын менің балапаным. Балапаным менің гүл-гүл-гүл-гүл. Давайте женщина отдельно вставим. Мужики, идите туда. Стойте спокойно. Мы сами будем с женщиной стоять. Не надо, не надо. Стали на портрет. Ну что они нас успокаивают? Пусть не успокаивают нас.
Мен үшін шырылдар, бұрауыз сөз айтып шыққан адамдардың бәрі халық жауы болып жатыр. Қазір деген шетінен өлтіріп жатыр. Міне мына жерде тұрғандардың бәрі өлтірілген, мына суреттегілердің бәрі өлтірілген. Кеше осы біз үшін Оспан батырымыз осы ұлан байтақ жерін қазақ болып өлтіргенде мақтанасыңдар, ауыз толтырып. Я, жүзімді өліп атқаныңыз қазақтар, азақ қалдық. Я, қашан тірілесіңдер, я, махаулар. Я, маубастар, я. Я, кішкентай бала шағамызға дейін өлтіріп атыр, я. Сендер нелері кірген жоқ па? Бүгін аяқ толтырсаң ертең сені өлтіреді. Қоян қазақ, көтеріл. Я, 14-те біреуін қамай шығыңдар. Үкіметке ультиматум қоямыз. Кетпейміз, қонамыз. Кеткен, осы жерде қонамыз бүгіннен бастап, 14-ке дейін. Халық келіңдер бізге жиналыңдар. Ауыл бүкіл Алматы жиналыңдар. Осы жерден бастаймыз жеруді. Жетеді қазағымнан айырған. Шапқаштыға шенге керек жоқ. Қамаққа шенге керек жоқ, ей Назарбаев. Мені қамаған, мені әйелді қамаған, егіре сен мені аямаған. Сен кімді аяйсың? Сен кімді аяйсың? Жастар істелге дейін аямаған. Бәрі Назарбаевтың қолында. Сталиннің репрессиясы. Портреті тұр, соны көрсетсін бізге. Ең негізі азаттық. Азаттық сендер неге үндемейсіңдер? Биліктің адамысыңдар сендер. Бетке айтам. Жарсын бұғып, саусақтарыңды іштеріңе сақтайсыңдар. Шенге сындық айтып жатқан жоқсыңдар. Ылғи биліктің адамдарысыңдар. Қорқытқандардың барлығын бала шағасына тиісіп, бала шағасымен қорқытады. Я, біз қазақ халқы, біз қорықпаймыз. Бірақ қорқатындар, бұғып жатыңдар, өліңдер. Ертең Қытай келеді, басқа мемлекеттер әні жалаң бұттарымен бізді мазақ қып бітірді. Мазақ болып жатырмыз, жалаң бұттарымен туыңды таптап жатыр. А сендер жатсыңдар түнде бір күнгі нандарыңа, қарындарыңның тоқтықтарына мәз болып. Жүрсіңдер, мына активистер ғана байқұстар шырылдайтын. Сендер неге ұйықтайсыңдар, қазақ халқы? Активистерді бәрінде отырғызды. Болды. Всех посадили. 14 жыл болды Арон Атабек. Неде жатыр? Тарқапаста жатыр. Денсаулығынан айырылып. 14-ті бәрі айтын бөліктен бір шығындар. Ультиматум қоямыз үкіметке. Жетеді осы есіргендер. Ешқандай ДВК Аблязов. Мен осы бізге айтам. Мына билікке таласып отырған неше түрлі күштерге бізді ары тартып, бері тартып, міне ортаға жүгіріп, міне шетімізден қырып жатыр. Бірі бөлінбей, бірігіп, активистер бір бірінің етін жемей, бірігіңдер. Бүгін тағы жоқсыңдар, 14 күні шығыңдар. Дулат ағаділдің баласы өлді міне. Қан төгуге мен керек болса, қан төгуге де дайынмын. По какой причине нас снимаете, а? Мы вам не даем разрешения. Не снимайте. Не снимайте, я вам говорю. Сам знаешь, тогда не стой здесь. Не стой здесь. Дермен. Кет! Уйди! Кет! Санаға кеткір қазақтан ит! Қалғы бас ит! Шакал, мал! Ишара! Ага. Никто, если кто не может что-то сказать, лучше молчите, не надо. Все уже, убивают уже, что еще? Кой! Да, мы кой, мы бараны, все! Мы бараны! Нас убивают! Булат болсын. Булат айтқан, менің жерімде, мен митинг қанешін, барын көтермей, ол бәрі бір құсабы бөлетін еді. Ал ұлына кеткені ол да белгі. Көшеге шықпасаңдар, алат болмасаңдар, ертеңгі күніміз мүлдем қараңғы. Зулаттың кегі үшін шығыңдар демей, ең құрмаса үйде отырған балаларың үшін шығыңдаршы қазақтар. Қалай үйде бейғам отырасыңдар? Бейғам қалай отырасыңдар? Міне қаршадай бала әкесінен айырылды. Алты алтын алды.
алтын алды, баланы әкеп, дүниеге өсіріп сондай. Өтіңдер шығыңдаршы қазақтар, еркектер қайдасындар. Ана қырғыздар жартымынды айдап тастады. Режим бор билігін қанша адамды өлтірсе де. Неге осындай шырылдап аналардың дауысын неге естімейсіңдер? Қазақтың жігіттері намыстарын боса шығыңдар. Кезек прокуратураға не талап қояйық? Ой, девочки, прокуратура, это вот все, это их схема. Что мы сделаем в этой прокуратуре? Мы все говорим. Будем стоять. За что вы все здесь? Что мы вот там же мы мартвыми? Сидите дома. Совести нет. Ну как вы за это голоса детям будете смотреть? Не сидите, придите, прошу. Пусть они и Мандбулсен, они уже мертвые, как Сахиб Галиевна сказала. Только народ может все решить. Халык сендер қолдарында, халык сендерден сұраймыз, айналайында. Да все знают, Масанчи 55. Не ұлтты қауіпсі комитетінің иттері не тұрсындар? Назарбаевтың қауіпсіздік комитетісіндер. Назарбаевтың қауіпсіздік комитеті. Кет! Кет! Бізге жоламандар! Кәшіліте, кет! Бізге не тұрсын? Не тұрсын? Не тұрсын? Не қиын бұда істе бақша тауып, нанды тауып? Арам тамақпен бала шағанда сырдысын ба? Арам, арам салар. Не смешно, да? Арам ақша, арам ақша. Балаларын арам ақшаны жеген. Арам, арам тамақтар. Балаларын арам тамақ. Балаларын арам тамақ. Өздерін арам тамақсындар. Қалай тыныш ұйықтайсындар, қалай балаларын ұйықтатасындар. Қалай тыныш сүйесіндер, қалай бетін сүйесіндер. Қалай бетін сүйесіндер. Біреудің баласы өліп жатқанда өздерінің балаларын қалай бетінен сүйесіндер. Ұятсыздар. Ұятсыздар, ұлттық қауіпсіздік комитеті кімге жұмыс істейсіңдер? Кімге жұмыс істейсіңдер? Халыққа ма? Халықтың қауіпсіздік комитеті. Халықтың, сен менің қауіпсіздігім үшін жауап беру керексің. Менің қауіпсіздігім. Сендер бір Назарбаевтың қауіпсіздігі, бір Масимов, бір Жаман Масимов. Масимов, наған. Масимов, камалдыңа. Я вам ничего не делала. Назарбаев, калмар, калмар, калмар. Не берите. Вы же так же нас снимаете.